Et voilà donc qui exprime parfaitement évidemment ma double allégeance à ces deux langues interprétées dans cet album. Cette histoire de métamorphose, puisqu'on a coutume de traduire ce mot Gilgul par métamorphose, par réincarnation, même si ce terme signifie en fait rouler. Hein. C'est comme si c'était une histoire juive qui roule et se déroule le long des siècles et qui, contrairement à la pierre qui roule du proverbe français, amasse beaucoup, beaucoup, beaucoup de mousse tout en roulant et en se métamorphosant et en changeant tout en restant toujours la même évidemment au départ, mais en agrégeant, en s'agrégeant tout ce qu'elle va rencontrer en route de nouvelles cultures, de nouvelles musiques, de nouvelles poésies, en les conservant dans ces langues juives que sont l'hébreu et l'yiddish. Donc, une histoire de métamorphose d'une mélodie chassidique qui connaît des réincarnations multiples. Je parle de la nouvelle de Peretz, portée à la scène il y a plus de 30 ans déjà par le théâtre à bretelles que j'ai évoqué tout à l'heure, mes amis Anne Kezman et Laurent Berman. Et je voulais dire ici que c'était aussi à ce merveilleux tandem qu'ont été Laurent et Anne, et à la mémoire d'Anne, disparue il y a un peu plus d'un an maintenant, mais bien présente en nos cœurs, que je souhaite rendre hommage en choisissant précisément ce titre qui va nous faire voyager à travers l'Europe ashkénaze et la terre d'Israël. Alors, évidemment, puisqu'on rentre dans ce Gilgul hein, qui va rouler le long des poésies de l'Europe, eh bien, quoi de mieux qu'un vers de Baudelaire pour exprimer, entre autres, que les parfums, les couleurs et les sons se répondent et qu'à travers eux s'accomplit la métamorphose de la poésie et de la musique. Ainsi, le pan doré, le pan l'oiseau, hein, le pan doré de la poésie yiddish, die goldene Pave, devient la huppe d'or d'Urifat Zahav qui, à tire d'aile, traverse les océans pour ramener le bien-aimé sur la terre d'Israël. Les Rojinkes mit Mandeln, les célèbres raisins secs, et les amandes, la berceuse yiddish emblématique, se métamorphosent en cuisses de poulet et en petites pommes qui se glissent dans un poème, dans une berceuse elle aussi, du grand poète hébraïque Nathan Alterman. Quant à la chanson d'amour, elle connaît plus d'un avatar, encore une traduction du Gilgul. Lui est alarmée, elle se fera couturière et l'attendra. Elle cueille des marguerites dans la forêt et voici qu'apparaît un beau jeune homme aux prunelles ardentes. Lui est en prison et rêve à sa bien-aimée, à la robe mauve, une fleur mauve à ses cheveux. Une antenne de télé et un chauffe-eau solaire vivent une histoire torride sur un toit de Tel Aviv. Et le soleil nous emmène là-bas où la nostalgie nous appelle. Une rose a le cœur brisé quand son ami de cœur est arraché à son affection. Et tandis que le Rebbe s'entretient en privé avec Dieu et que Wolf Leibelberg, venu tout droit de son shtetl, consulte le docteur Freud à Vienne, et ceci dans une chanson inoubliable de notre ami regretté Jacques Grobert, les rues ruissellent de crépuscule aux couleurs de framboise et les contes des mille et une nuits se réincarnent à Tel Aviv. Voilà un tableau, disons, succinct, un résumé de ce que vous pourrez entendre, j'espère savourer, dans cet album. Alors, il faut savoir, je pense que de nombreux parmi vous le savent, qu'en hébreu, le mot shir désigne à la fois le poème et le chant. L'illustration la plus célèbre en étant, bien sûr, Shir Hashirim, le chant des chants bibliques, fameux cantique des cantiques en français. Et le récital du CD propose un florilège de la poésie hébraïque et yiddish, mise en musique, bien sûr, par d'illustres compositeurs dans les deux langues. Alors, parmi les poètes, c'est pas in extenso, mais figurent, entre autres, Nathan Alterman, Léa Goldberg, Yehuda Amichai, Mordechai Gebirtik pour les poètes yiddish, Itzik Manger, Jacques Grobert. Parmi les compositeurs, Avrom Goldfaden, sur lequel je reviendrai, Sacha Alexander Argov, Moshe Wilensky, Dov Zeltzer, Kurt Weill et même Charles Trenet. Petite surprise, évidemment, il faut toujours qu'il y ait un intrus, si je puis dire. Avrom Goldfaden, le père de l'opérette yiddish, Mordechai Gebirtik, l'ébéniste de Cracovie, qui a à son actif des centaines de chansons yiddish, Sacha Argov, né à Moscou, employé de banque, puis libraire à Tel Aviv,
Moshe Wilensky, né à Varsovie, auteur de plus de 1500 chansons. Dov Dubi Zaltzer, compositeur entre autres de la fameuse comédie musicale des Megillah Lieder, sur des poèmes d'Itzik Manger, une histoire d'Esther revue, revisitée par Manger et la musique de Zeltzer. Naomi Shemer, bien sûr, auteure, compositrice emblématique d'Israël, et tant d'autres sont donc des compositeurs qu'on peut qualifier de engagés en poésie, et leurs mélodies accompagnent véritablement les plus beaux poèmes de la langue yiddish et hébraïque. Leur musique, je vous en donnerai quelques échantillons a cappella, puise à la fois aux sources classiques, aux traditions slaves, tziganes, balkaniques, et s'inspire bien sûr pour les Israéliens des tonalités et des rythmes de l'Orient. Alors, ça c'était première introduction. La poésie hébraïque est aussi ancienne que la Bible elle-même. Les premiers textes poétiques, sans m'étendre trop longuement sur la poésie du Tanakh, les premiers textes poétiques remontent tout de même au IXe siècle avant notre ère, à savoir, quelques exemples en vrac, le cantique de la mer, chanté par Moïse après la traversée de la mer Rouge, en Exode chapitre 15, le cantique de la prophétesse Déborah, qui célèbre la victoire de Barak en Juge chapitre 5, sont les plus anciens textes poétiques de la langue hébraïque. Ce n'est qu'à partir du IXe siècle, alors de notre ère cette fois, dans l'Espagne musulmane, que va naître une poésie hébraïque profane qui va s'inspirer des thèmes et de la forme de la poésie arabe. Alors quand je parle des thèmes, poésie amoureuse, poésie à boire, poésie de l'éloge, etc. L'un des plus célèbres dont tout le monde a entendu parler se nomme Yehuda Halevi, mais il y en a tant et tant d'autres. La poésie yiddish, quant à elle, la plus ancienne trace écrite en yiddish, alors il ne s'agit pas encore de poésie, il s'agit d'une bénédiction dans un livre de prière pour les fêtes, un marzor composé pour la communauté de Worms, et on l'a retrouvé donc datant de l'année 1272 tout de même. Ces textes se composent au départ de littérature religieuse, de traduction de la Bible, donc dans ce yiddish ancien, médiéval, de livres de coutumes et de récits inspirés par la Bible ou le Midrash. On trouve par exemple des textes profanes, dont notamment une très riche tradition de contes et de légendes, souvent inspirés par des sources folkloriques non juives, et je donnerai à titre d'exemple des romans courtois ou des romans de chevalerie inspirés de cette tradition dans l'Europe médiévale, mais où les héros ne s'appellent pas Brunohild ou Siegfried ou que sais-je, mais bien sûr Yosef et Rivka et Sarah, etc. Alors venons-en maintenant au fait, après ce bref préambule, de ce qui constitue évidemment l'album que j'ai sous les yeux, puisque c'est cela que je vous présente aujourd'hui. Quelques thèmes traditionnels, comme par exemple le personnage du Baal Shem Tov, en hébreu, le maître du bon nom. Le Baal Shem Tov, le Besht, le fondateur du chassidisme, grand mouvement piétiste né au milieu du XVIIIe siècle. Je ne vais pas revenir sur toute son histoire parce que ça ferait vraiment beaucoup de digressions, mais en très gros, il s'agit de se rapprocher du petit peuple juif auquel il veut redonner confiance en Dieu après des massacres ukrainiens de 1648, après l'épisode du faux messie Sabbatai Tzvi. On attend quelque chose d'en haut, et ce quelque chose d'en haut va venir de ce petit Melamed, de ce petit instituteur qu'est le Baal Shem Tov. Et comment peut-on regagner une confiance en Dieu sinon par la prière la plus fervente qui soit? Dans un poème écrit dans les années 50, pas si ancien que ça, par Moïse Bassin, qui s'appelle tout simplement Dem Baal Shem Tov Zemero, c'est-à-dire la petite chansonnette du Baal Shem Tov, le poète dépeint 5 personnages de la vie juive, les plus simples, les plus pauvres de la communauté, mais aussi les plus riches spirituellement. Le compositeur est Yosef Rumchinsky,
C'est l'un des 4 grands compositeurs et chefs d'orchestre du théâtre yiddish américain avec Shulam Sekunda, Alexander Olshanetsky et Avrom Elstein. Voilà en quelques mots. Alors, je ne vais pas évidemment vous donner les 5 couplets, ça durera 10 minutes. C'est une chanson extrêmement longue, qui d'ailleurs ne figure pas in extenso dans le disque, mais on l'a déjà donné sur scène. Donc, voilà comment commence le texte. Le fidèle, le chassid, parle à Dieu directement, hein, sans intermédiaire. Laisse-moi te chanter quelque chose, mon petit Dieu chéri, gotten you. Hein, je ne vois pas d'autre traduction plus adéquate. Laisse-moi te raconter une histoire, celle de ton petit cordonnier qui, dès l'aube, se met en route. Je voudrais, dans une parenthèse, ajouter que ce recueil, ce double disque, donc, comporte un livret assez conséquent de 56 pages où vous aurez les textes in extenso, si je puis dire, dans la langue d'origine, c'est-à-dire en caractère hébraïque, en caractère yiddish, en caractère translittéré, c'est-à-dire vous pourrez lire les langues mais avec des caractères latins, et vous en aurez également la traduction en français et en anglais, et tout cela merveilleusement illustré, toujours par la plume de Laurent Berman et quelques photographies de l'enregistrement. Donc, petit cordonnier, où vas-tu ainsi? Où je vais? Je vais gagner mon pain pour nourrir ma famille. Dis-moi, petit cordonnier, et que vas-tu coudre? Ce que je vais coudre, de gros souliers pour les pauvres gens, car les enfants de Dieu, hélas, vont pieds nus, et le monde est plein de boue, etc. Et chaque couplet s'adresse évidemment à un autre personnage, le maître d'école, le klezmer, le petit musicien klezmer, etc., etc. Alors, évidemment, je résiste quand même pas au plaisir, parce que la mélodie est charmante, et les paroles aussi, donc je vous livre la version chantée de ce que je viens de vous traduire. Vela zemmer dir singen gotten you, ay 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 ay. Will dir singen fin dein Schisterl, ay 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 ay. Gaita Schisterl weg beginnen, ay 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 ay. Schisterl, mein Schisterl, wie geist die? Oi oi oi, ich geh. Für Weib und Kind auf Bräut verdienen. Oi, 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 oi. Schisterl, ma Schisterl, wo's neist die? Oi, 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 ich nei. Für Menschen uremet Shabbates. Oi, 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 oi. Gott's Kinder, gehen nebach Burwitz. Oi, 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 oi. In die Welt ist viel mit Blottes. Ai, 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 ai. Ja, die Bom, ja, die Bom, ja, die bim, bam, bom. Ja, die Bom, ja, die Bom, ja, die bim, bam, bom. Alors, ce n'est pas la seule chanson où le personnage du Baal Shem Tov intervient, mais à mon sens, c'est l'une des plus jolies. Un autre personnage emblématique, c'est justement cet oiseau magnifique, magique, qu'est le pan doré, die goldene Pave, un féminin en yiddish, un personnage féminin. De toute façon, l'oiseau, en hébreu, l'oiseau est féminin. Donc, ce die Pave, ce personnage féminin, thème de la prospérité, mais thème aussi, motif plutôt de l'exil juif, toujours en train de voler d'un pays à l'autre, ou bien aussi un symbole messianique, un lieu que les Juifs espèrent et attendent, symbolisé par cet oiseau de paradis, cet oiseau aux 1000 couleurs. Ainsi, dans un poème de Itzik Manger, la femme amoureuse et esselée envoie le pan doré, comme tel un facteur, déclarer sa flamme à l'élu de son cœur. Sauf évidemment que Manger en fait une petite facétie, puisque la femme amoureuse n'est autre que la reine de Turquie, donc une non-juive, qui décide de tomber amoureuse, rien que ça, de Rabbeinu Tam, qui n'est autre que le petit-fils du grand commentateur Rashi. Donc vous voyez ce que ça peut donner au bout du compte. Évidemment, ça ne va pas se passer comme ça. Mais c'est le pan doré qui emporte la lettre,
la lettre rose, la lettre signée de 3 larmes brûlantes. Ou bien aussi un symbole du peuple juif en diaspora, loin du foyer maternel, en attente des mots d'amour qui doivent arriver de l'au-delà des mers, dans cette très belle poésie de Moshe Leib Alpern, intitulée Le soleil descendra derrière la montagne. Le soleil descendra derrière la montagne, viendra l'amour et doucement s'approchera de la tristesse, assise sur une pierre d'or et qui pleure en secret. Le soleil descendra derrière la montagne, viendra le pan doré à tire d'aile et il nous emmènera, ou elle nous emmènera plus exactement, là-bas, là-bas où la nostalgie nous appelle. Le soleil descendra derrière la montagne, viendra la nuit, chantera sa berceuse, penchée sur les yeux qui se ferment déjà. Moshe Leib Alpern est poète yiddish, émigré aux États-Unis au tout début du XXe siècle. Je ne vais peut-être pas vous chanter toutes les chansons que je cite parce que ça va être vraiment très très long, mais peut-être juste ce deuxième couplet avec justement le pan doré. Die Unwetter, un peu plus haut, die Unwetter untergehen untern Berg, wird kommen die goldene Pavel zu fliehen, wird kommen die goldene Pavel zu fliehen. Und mitnehmen wird sie ins alle ahin wie die Bänkschaft wird ziehen. Ihn mitnehmen wird sie ins alle ahin wie die Bänkschaft wird ziehen. Voilà, et puis il y a aussi chez Manger le chant du pan doré qui part à la recherche des jours d'antan aux 4 points cardinaux et qui ne trouvera en fait que la veuve des jours d'antan. Mais je vous laisse pour ceux d'entre vous qui souhaiteront découvrir cette chanson également dans l'album. Et j'en arrive évidemment à l'inévitable motif de la berceuse yiddish, mais aussi hébraïque. C'est vraiment un motif qui est passé, qui a fait son gilgul, justement, son gilgul, d'une langue à l'autre. Alors, on ne peut pas parler de berceuse sans évoquer Avrom Goldfaden, j'en ai parlé tout à l'heure, ce poète, auteur dramatique juif russo-bessarabo-roumain, né en 1840 en Ukraine et mort à New York en 1908, et qui est, d'après la tradition yiddish, le fondateur de l'opérette en yiddish. Il va publier ses premiers vers en yiddish en 1866 à Odessa, à 26 ans. Et puis, lors de sa mort à New York, le New York Times va le saluer comme, tenez-vous bien, le Shakespeare yiddish, un poète et un prophète. Et je termine ce magnifique hesped, cet hommage funèbre. Il y a plus de témoignages de véritable sympathie et d'admiration pour l'homme et son œuvre que ce qui pourrait se manifester aux funérailles de n'importe quel poète écrivant en anglais dans ce pays. 75 000 personnes participeront à la procession funéraire de Avrom Goldfaden. Donc, évidemment, les raisins secs et les amandes, sur le seuil du temple, dans un petit coin, est assise la veuve de Sion, Bas Tzion. Elle est assise, solitaire, et elle berce son enfant, son orphelin, son fils unique, Yidale, et il s'appelle bien sûr cet orphelin Yidale, petit enfant juif. C'est l'illustration évidemment de tout ce peuple juif. Et elle lui chante une jolie petite chanson pour l'endormir. Et voici quelle est la chanson. Sous le petit berceau de Yidale se tient un petit chevreau, là encore un motif récurrent de la poésie yiddish et hébraïque, blanc comme neige. Le chevreau est parti faire des affaires, déjà. Ce sera là ton métier, mon petit Yidale, des raisins secs et des amandes. Dors, mon enfant, dors. Et puis elle imagine en bonne mère juive, évidemment, que cet enfant va conquérir la moitié de la planète et deviendra et gagnera beaucoup d'argent. Voilà, alors je ne vais peut-être pas vous la chanter parce que c'est une chanson qui fait très vite, la larme arrive très vite à l'œil quand on l'écoute, mais et puis surtout vous la connaissez par cœur, mais en revanche, j'aimerais plutôt aborder des choses qui sont moins connues de vous. Une berceuse en hébreu,
du poète Nathan Alterman. Nathan Alterman, né à Varsovie en 1910, qui arrive en Palestine avec ses parents en 1925. Son père était prof d'hébreu, donc en arrivant en Palestine, il parle déjà comme père et mère, c'est le cas de dire, et il va vraiment devenir une des figures poétiques majeures de la Palestine mandataire et de l'État d'Israël. Il mourra en 1970. Il sera tour à tour, enfin pas tour à tour, en même temps, simultanément, poète, polémiste, journaliste, dramaturge. Et voilà qu'il évoque dans sa berceuse quelque chose qui tient à la fois des contes des mille et une nuits, comme je le disais tout à l'heure, de la musique klezmer, et puis du quotidien israélien, hein, où l'on aime bien manger des poulkes, des cuisses de poulet. Euh, et, et voilà. Palais, palais et ville se sont endormis soudain, les marchés persans se sont tus, et seul monte dans la nuit le son de la clarinette, du violon et de la contrebasse. Mais l'enfant refuse de fermer les yeux. J'aimerais bien encore une cuisse de poulet. Fini la colère, fini les cris, la faim, les grincements de dents. Qu'il s'en aille, moi je dors. Toutes les mélodies se sont rassemblées, et tous les sons aussi. Mais la berceuse, bien connue, s'est endormie elle aussi. Dors et chante, dors petite pomme, dors mon petit clown, c'est la fin du chemin. Dormez, brise et voilier, conte perçant, il faut se calmer. Et surtout, qu'on éteigne le réverbère. Je vais peut-être vous donner quand même un couplet de cette chanson qui a été mise en musique par, je le dis haut et fort, mon compositeur israélien favori, Sacha Argov, né à Moscou en 1914, décédé en Israël en 1995 et qui fut l'un des plus prolifiques et des plus extraordinaires compositeurs. Il a su, comme de nombreux autres certes, mais lui en particulier, s'entourer, faire en tout cas mener son chemin de compositeur avec les poètes les plus prestigieux. Donc voici cette berceuse. החל בעיר נדמו פתע, ונשתתקו שוקי פרס, ורק אשמה קלרינטה, וכל כינור וקונטרבס, מלחשים אל תתלבטה, ושקט שקט הס. אמנם רדפנו הבלים, אבל הנה הראש הרכנו, אם כתר הוא נושא ודלי, אין שום הבדל. בסוף ישנו, ואיילנו, ואיילוני, ואיילנו לכולנו. נום תפוח, נום העץ, נום המלך, נום הלץ, נומו נהרות וחוף, נומו חצוצרות וטוב, אולי בכל זאת אהבה עוף, לא, לא. Voilà, donc nous en étions aux berceuses, mais n'oublions pas également les personnages de marginaux qui abondent dans la littérature des deux côtés, aussi bien yiddish, hébraïque, et dans la poésie. Alors le premier poète marginal auquel on pense tout de suite en yiddish, c'est Itzik Manger, qui fut effectivement un homme qui ne se trouvait bien nulle part, qui était un grand solitaire, qui passait ses nuits à errer de café en café, qui a survécu à la Shoah en ayant la possibilité d'arriver à Londres et qui, une fois arrivé en Israël, après la guerre bien sûr, s'est trouvé là un petit peu comme un étranger, ne se sentant vraiment, vraiment pas à sa place, et qui a eu ce talent extraordinaire de pouvoir, dans ses poésies, dépeindre, illustrer les passages bibliques les plus célèbres, tels les personnages de la Genèse, en partant d'Adam et Ève, en arrivant jusqu'à Joseph, et puis en faisant cette illustration, encore une fois, de l'histoire d'Esther, en resituant les personnages bibliques dans le cadre du shtetl de la bourgade juive de Bessarabie du début du siècle. Ces poésies, vous pouvez les trouver en traduction par Bernard Weisbrot, qui les a merveilleusement traduites, en conservant vraiment le sel yiddish. Aujourd'hui, je voudrais vous donner lecture de ce poème, justement, de Marginal, qui s'intitule Einsam, c'est-à-dire solitaire.
nul ne sait ce que je dis, ce que je veux, nul ne le sait. 7 souriceaux, une souris sont endormis sur le parquet. Une souris, 7 souriceaux, pourtant il me semble en voir 8. Alors je mets mon chapeau et vous souhaite bonne nuit. Je mets mon chapeau et me laisse aller. Où irai-je la nuit, tout seul, esselé? À la foire, une gargote me fait signe. Et toi, gogo, viens, j'ai tonneau plein de vin et d'or plein tonneau. Vite alors, j'ouvre la porte et tombe au-dedans. Qui que vous soyez, bonne fête à vous, braves gens. Nul ne sait ce que je dis, ce que je veux, nul ne le sait. 2 ivrognes, une bouteille sont endormis sur le parquet. 2 ivrognes, une bouteille, il me semble en voir 3 pourtant. Vaut-il la peine à ce jeu d'être le quatrième? Non, vraiment. Alors, je mets mon chapeau et me laisse aller. Où irai-je si tard, la nuit, tout seul, esselé? Et c'est Charles Dobzhinsky, un des grands traducteurs de la poésie yiddish en français, qui nous livre cette traduction à l'intérieur du Miroir d'un peuple, son anthologie. En voici peut-être un couplet. Keiner weiß nicht, was sagen, keiner weiß nicht, was will. 7 Meißlach mit a Mäus, schlufen häufen will. 7 Meißlach mit a Mäus, senden durch sich halt. Tuich an dem Kapelusch, in sogar gute Nacht. Tuich an dem Kapelusch, in sogar gute Nacht. Voilà, la suite dans le CD. Alors un autre personnage marginal et tout aussi intéressant, à nouveau un poème de Nathan Alterman, donc le poète précédent, un poème écrit en 1959 qui s'intitule Eliphelet. Eliphelet, qui est un prénom que vous n'entendez jamais en Israël, un nom trouvé dans la Bible, et ce prénom en fait s'explique par le fait que Nathan Letterman semble avoir voulu briser une sorte de, une sorte de motif romantique de la guerre d'indépendance. Ce motif du jeune soldat hébreu qui brave tous les dangers, qui se précipite au combat, je ne dirais pas fleur au fusil, mais en tout cas qui a en lui, qui est conscient de sa bravoure. Et là, tout au contraire, Alterman nous présente un personnage, je ne dirais pas de simplet, mais quelqu'un qui, disons, un enfant qui, dès son enfance, se fait remarquer parce qu'il est différent des autres, hein, parce il est maladroit, il manque de caractère, il a l'air un peu niais, il sourit sans savoir pourquoi. Et pourtant, une chose autour de lui, comme c'est étrange, sort de lui, vibre et chante, sans pourquoi, sans de quelle façon, sans donc et sans direction. Alentour, comme flûte et violon, une mélodie se brise en 1000 sons. À quoi bon t'expliquer? Quel drôle de gars tu fais, Eliphelet. Et c'est ce personnage qui, dans la nuit, sous le feu des combats, alors que l'avant-poste est isolé et le stock de munitions épuisé, on est bien sûr dans une situation de guerre d'indépendance, et qu'il faut ravitailler les copains, eh bien, cette Eliphelet, qui a l'air un peu simplet, un peu nigaud, va ramper sous les balles, droit dessous. Et lorsqu'il s'en revient blessé, il s'écroule et sourit sans savoir pourquoi. Et bien sûr, on comprend qu'il meurt et qu'il monte directement au paradis et que l'ange Gabriel, qui descend du ciel, s'approche de lui en lui disant: ne crains rien, Eliphelet, n'aie pas peur. Certes, tu n'es pas futé pour dessous, mais là-haut, on est fier de toi quant à nous. Et au final, c'est une chanson très simple, très naïve, sans queue ni tête en définitive. On la chante sans savoir pourquoi, ni comment, ni en raison de quoi. C'est une chanson qui a fait grand bruit, un poème d'abord, avant d'être mise en musique par Sacha Argov, qui a fait grand bruit en 1959-60, parce qu'il présentait le personnage d'un soldat qui n'était pas je dirais pas fier à bras, mais quelque chose comme ça. Et je voudrais ici remercier, puisqu'elle est présente très chaleureusement, Francine Kaufmann, à laquelle nous devons la traduction de tout ce poème. Alors, je ne vais peut-être pas la chanter en entier parce qu'elle est assez longue, mais vous allez pouvoir vous rendre compte de la beauté de la musique que Sacha Argov a écrit pour ce poème.
נזמר נא את שיר אליפלת, ונגדידה כולנו בקול. כאשר עוד היה הוא רק ילד, כבר היה הוא בשגד הגדול. כל שכנים ושכנות דיברו דופי, ואמרו שום דבר לא יועיל. אליפלת הוא ילד בלי אופי, אין לו אופי אפילו במיל. אם גוזלים מידיו צעצוע, הוא נשאר מבולבל ומחייך, מחייר בבלי דעת מדוע, וכיצד ובשל מה זה ואיך. ונדמה כי סביבו זה מוזר, אז דבר מה התרונן כה ושר, בלי מדוע ובלי כיצד, בלי היכן ובלי איך ולמה, בלי לאן ומאיזה צד, בלי מתי ובלי איך וכמה, כי סביבו כחינוך וחליל, מנגינה מהירה מצלצלת, אם נסביר לך מה זה יועיל. איזה ילד אתה, אליפלת. Voilà, ça c'était le premier couplet de ce très très beau poème et bien sûr une magnifique musique comme vous avez pu, j'ai essayé de rendre. Et bien sûr, après la berceuse et après les marginaux, nous ne pouvons manquer d'évoquer les chansons humoristiques, puisque je ne vais pas vous raconter des blagues juives, ce n'est pas tout à fait ma partie, encore que, mais je peux vous chanter des chansons d'humour. Et premier de la liste, Velvelsbarger, le barde, le troubadour de Roumanie qui a vécu au 19e siècle et qui est vraiment le précurseur de toutes ces chansons d'humour et peut-être de l'humour yiddish en tout et pour tout. Velvelsbarger, son vrai nom était non pas Pierre Dupont, mais Benjamin Benjamin Wolf Ehrenkrantz, né en 1824 à Zbaraj. Zbaraj, c'est la banlieue de Lvov, Lemberg, en Galicie, évidemment. Il est le précurseur du théâtre yiddish avant Goldfaden. Il va être obligé de s'enfuir de Galicie pour aller vivre en Roumanie à cause de déjà ces textes moqueurs et de ces hérésies qui déplaisent aux habitants juifs de la ville. Après une brève expérience comme instituteur, il va devenir chanteur itinérant et se produit chez des particuliers ou dans les cafés des travailleurs. Il compose des chansons qui racontent sa vie itinérante ou les nouvelles locales et il dénonce les injustices au sein des communautés juives, ou bien il se moque des chassidim, ce qui lui vaut bien sûr d'être chassé d'une ville à l'autre. Il va finir par s'installer à Vienne et va vivre ses dernières années à Istanbul, où il se mariera avec une femme connue sous le nom de Malkele la Belle, Malkele de Scheine, à qui il a dédié des poèmes et lesquels poèmes inspireront à Itzik Manger également d'autres poèmes. Alors, une de ses chansons les plus célèbres, c'est Der Philosophe en yiddish. Il existe tout un tas de traductions en français. Et Berl Weisbrot, toujours lui, préfère traduire Viens voir rationaliste. Pour lui, le philosophe, c'est le rationaliste, celui qui a la raison avec lui face au face au rabbi, face au rebbe chassidique, qui lui, bien sûr, ne fonctionne qu'à coup de miracles et d'enchantements. Viens voir un peu le philosophe, le rationaliste, avec ton esprit sagace, c'est-à-dire qu'il se moque de lui, parce qu'en yiddish, il a une cervelle de chat. Donc, je ne sais pas s'il s'agit vraiment d'un esprit sagace, mais assieds-toi à la table du rebbe, du rabbi, et c'est là que tu apprendras la sagesse. Un bateau à vapeur, tu as inventé et tu te prends pour un génie, mais le rabbi, lui, il aime rire, il aime plaisanter, et n'a cure de tes embrouillamini. Une montgolfière tu as fabriquée, tu en es tout fier? Le rabbi déploie son écharpe et là-dessus traverse la mer. Et sais-tu bien ce que le rabbi veut quand il s'isole à méditer? En 1 minute, il monte aux cieux et y goûte la félicité. Et la félicité, figurez-vous, qu'est-ce que c'est d'autre que le 3e repas de Shabbos, bien évidemment. Voici quelques lignes, quelques mesures
de cette très belle chanson du philosophe. כי מהר der Philosoph mit an Ketzischen Meichel in sehr dort zum Rebenstisch, dort wirst du lernen Zeichel. Ja, bye, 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 ja, bye, bye, bam, yam, bam, ba, bam, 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 bam. Ja, bye, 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 ja, bam, ba, bam, yam, bam, ba, bam, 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 bam. Adam Schiffhaus, die ausgetracht, in mens die bist auch Uretz, der Rebbe spät, der Rebbe lacht, darf es auf Kapures. Ja, bye, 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 ja, bye, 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 ja, bye, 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 bam, bam, bam. Ja, bye, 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 ja, bam, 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 ja, bam, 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 bam. Il y a encore quelques autres couplets, mais voilà, je ne réussirai pas à faire le tour de tout ce que je voulais vous dire. Dans les chansons d'humour, en voilà une gratinée, si je puis dire, en hébreu cette fois, on change de poète. Ein Hillel a écrit cette très belle romance sur un air entre le paso doble et le fandango et le boléro. Déclaration d'amour d'un chauffe-eau solaire, vous savez, ces grosses, pas les chauffe-eau solaires modernes et contemporains, ces grandes plaques, mais les bonbonnes circulaires qui peuplent encore certains toits de Tel Aviv, et donc ce chauffe-eau solaire s'amourache, s'entiche d'une antenne de télé, les antennes râteaux, évidemment. Sur un toit, un chauffe-eau et une antenne dansent le boléro en se moquant bien du reste du monde, sur un toit de Tel Aviv. Seul demeure le sentiment qui réchauffe l'antenne et le chauffe-eau à 26 degrés Celsius. Ah, fait le chauffe-eau et l'antenne, je me suis entichée de toi comme un vulgaire plombier. Je baigne dans une onde légère, murmure l'antenne, j'ai l'impression d'être électrocutée. Je suis tout étourdie par cette danse, mon chauffe-eau, mon chauffe-cœur bien-aimé. Alors, je ne peux pas résister parce que vraiment la musique, elle est vraiment toute mignonne et elle est de nouveau de Sacha Alexander Argov. על גג דוד שמש ואנטנה גם, רוקדים בולר ומצפצפים על העולם, ולא אכפת להם מכלום ומכולם, ורק הסנטימנט הזה שבליבם, המחמם אנטנה ודוד גם, ורק 26 צלסיוס. אבוד, גונר דוד בהתרגשות, בלב אנטנה מזמזם איזה הלכות של שטות, אני פשוט מבולבלה מן הריקוד, דודי מדוד חמוד, האין זו אגדה אני ואת לבד, כאן על הגג הזה הוא. Voilà, entre autres, amour et humour. On peut déjà allier les deux, et je vais continuer dans ce sens, amour et humour, avec, par exemple, l'histoire de la robe mauve. J'ai souvent comparé cette chanson avec La vie en rose, évidemment c'est facile, que chante Edith Piaf, mais c'est vrai que la couleur mauve remplit toute la chanson. L'aube est encore loin. En fait, il s'agit d'un homme, il s'agit d'une sorte de comédie musicale, oui, une comédie musicale, dont le héros est en prison. Et de sa prison, hein, comme Verlaine en prison, qui contemple le ciel par-dessus les toits, lui, il voit l'aube, il imagine l'aube qui est encore loin. Nous avons toute la nuit devant nous, assis au bord du canal, nous verrons s'éveiller les collines mauves, ta maison sera souriante, l'été à ta fenêtre, quand nous sortirons ensemble, mais sortirons ensemble de la prison. Tu porteras ta robe mauve, un sourire pour chaque passant, une violette à tes cheveux, tu fredonneras un air sans parole quand nous sortirons ensemble. Et d'ailleurs, le parolier, puisqu'il s'agit cette fois d'un parolier, Chaim Helfer, a écrit au sujet de ce texte, de ce poème quand même qui en est un,
Le violet a toujours été une couleur mystérieuse à mes yeux, surtout le violet pâle, la couleur mauve. Cela m'évoquait toujours quelque chose de triste et de romantique, comme Greta Garbo dans le film La Dame aux camélias, qui, bien que tourné en noir et blanc, me faisait toujours penser à ce mauve porté par les jeunes filles dans la littérature et la poésie romantique. Donc voilà un extrait de cette robe mauve. הבוקר יבוא, הבוקר יבוא, אנחנו לא נישן את כל הלילה לפניו, נשב ליד הכביש על שפת התעלה, נרכב על משאית ברוח הלילית, נראה את הגבעות מתעוררות באור סגול, ביתך יהיה צוחק וקיץ בחלום, כשאנחנו נצא ביחד. את תלבשי את השמלה הסגולה, ושוב עינייך מוצפות באור כהה. את תשלחי חיוך אל כל עובר ושב, וסיגלית פתאום תפרח בשערך. את תזמרי לך שיר שאת מיליו שכחת, את תצחקי פתאום ולא תדעי מדוע, כשאנחנו נצא ביחד, etc., etc. Alors pour terminer, ma partie, cette présentation en tout cas, après je vous laisserai la parole, on en est arrivé à l'amour, vous l'aurez remarqué, et l'amour ne va pas sans la paix, l'amour ne va pas sans l'amour de la terre d'Israël, bien sûr, amour à la bien-aimée, mais l'amour à la terre d'Israël est un amour difficile, hein, qui ne va pas tout seul, surtout dans ces lignes du poète Nathan Yonatan, qui a écrit un chant de la terre d'Israël. Hein. Le poème s'intitule tout simplement Shir Eretz. Et bien sûr, Eretz, il n'y en a qu'une, enfin, c'est un mot féminin, hein, c'est la terre pays d'Israël, si je devais traduire vraiment. Une terre, commence le poème, qui dévore ses habitants et ruisselle de lait, de miel et d'azur. Cette terre dérobe aussi parfois la brebis du pauvre. Une terre aux mottes si douces et aux rivages salés de pleurs, une terre à laquelle ses amants ont tout donné. Sur une musique, j'ai épuisé tous mes adjectifs pour Sacha Argov, chaque musique est plus belle que la précédente. Voilà un extrait de cette chanson. פרדון, ארץ שיושבי אוכלת וזבת חלב ודבש ותכלת לפעמים, גם היא עצמה גוזלת את כבשת הרש. ארץ שמתקו לרגע והמלוכים, כבכי כל חופיה שנתנו לכל אוהבי אשר יכלו לתת. שב וחצב לבן לבחור שם בדרך יחידי, והיסמין ישיב ניחור שדות הזמן של האבודים. ארץ שיושבי היא אוכלת וזבת חלב ודבש ותכלת לפעמים, גם היא עצמה גוזלת את כבשת הרש. D'autres chansons d'amour liées à la paix, l'amour d'une ville. Est-ce que j'ai encore un petit peu de temps, peut-être 3-4 minutes, comme on a commencé un petit peu plus tard. Un très beau poème d'Alterman, Nathan Alterman, sur lequel les interprétations fleurissent, puisqu'il est très difficile de savoir à qui vraiment le poète s'adresse. Est-ce que c'est à sa bien-aimée? Est-ce que c'est à sa ville?
Le poème s'intitule Une infinie rencontre. Il est extrêmement difficile à traduire, donc moi je vous en donne une adaptation plutôt qu'une traduction. Et Naomi Shemer a écrit dessus une très belle musique. Et on verra, je ne vais pas tout vous lire, mais dans ma lecture, vous entendrez des raisins secs et des amandes. C'est-à-dire que Alterman est lui-même nourri, hein, Alterman l'hébreu, est lui-même nourri de toute cette littérature, de toute cette poésie yiddish, puisque à l'intérieur de ce poème-là, il va faire un saut de côté, ou plutôt on va voir un gilgoul, pour revenir à l'image de départ, hein, de cette berceuse de Goldfaden, de ses raisins secs et de ses amandes. Tu es ma tempête, il s'adresse à une femme. Hein, dès le départ, on le sait en hébreu. Tu es ma tempête, mon instrument sur lequel je joue à jamais. En vain, je bâtis autour de toi une muraille, en vain, j'y installe un portail. Ma passion pour toi, tu es mon jardin secret, mon corps défaille sans force. Les livres, toi seul en es à la fois la faute et le juge. Soudaine à jamais, et mes yeux sont vaincus par toi. Lorsque dans une rue en guerre, ruisselante de crépuscule couleur framboise, tu fais de moi un bouquet de gerbes. Aux confins du chagrin, aux sources de la nuit, dans les rues de fer dépeuplées et sans fin, mon Dieu m'a ordonné d'apporter à tes enfants, moi l'indigent, des raisins secs et des amandes. C'est une partie évidemment de ce poème dont je ne résiste pas, vous l'aurez compris, à vous donner quelques mesures. Donc Naomi Shemer pour la musique cette fois. כיסאת עלי לנצח הנגנר, שב חומה צור לרשב הציב דלתיים, תשוקתי אלייך ואליי גנך, ואליי גופי סחרחר עובד ידיים. לספרים רק את החטא והשופטת, פתאום מקלד עיניי בחלומות, עת ברחוב לוחם שוטט שקיעות של פטל, תעלמי אותי לאלומות. Voilà, juste un court extrait. Et pour terminer, avec, comme on dit en hébreu joliment, acharon, acharon, chaviv, c'est-à-dire le dernier mais non le moindre, une formule que l'on trouve dans la bouche de Jacob lorsqu'il présente sa nombreuse famille lors des épisodes de réconciliation, de l'épisode de réconciliation avec son frère Ésaü, Esav, et il garde pour la fin ce qu'il préfère, c'est-à-dire bien sûr Rachel, la favorite, la bien-aimée de toujours, et les deux enfants qu'il a eus avec elle, Joseph et Benjamin. D'où la formule Acharon, Acharon, le dernier, Chaviv, mais le bien-aimé. Donc, mon bien-aimé à moi, c'est le poète Yehuda Amichai. Et un poème de paix. Amichai fut le poète, enfin reste, même s'il n'est plus parmi nous, il reste le poète de l'amour, amour de Jérusalem, amour de la paix, amour de la femme. Donc ce triple amour, cette combinaison de triplement amoureuse se retrouve dans ce poème du vendredi soir, dont je livre la traduction de nouveau. Merci Francine Kaufmann. Viendras-tu ce soir, viendras-tu? Dans la cour, le linge a séché, la guerre, jamais rassasiée, ailleurs est allée guerroyer. Et les routes s'en reviennent seules, comme un cheval sans cavalier. La nuit, la maison clôt son gîte sur le bien, le mal qu'elle abrite. Nous savions bien que la frontière, proche, nous était interdite. Nous sommes avant 67 à Jérusalem, où la ville est coupée en deux. Papa priait. Lors furent créées la terre et toutes ses armées. Terre et armée sont dans le noir. Bientôt s'éteindra la lumière. Ce que le ciel a commencé, nous deux devrons bien l'achever. Et la musique est de Moshe Wilensky. תבואי אליי הלילה, כבשים כבר יבשו בחצר, מלחמה שאף פעם לא די לה, היא עכשיו במקום אחר, וכבישים השבים בלי הרף, לבדם כסוס בלי רוכבו,
והבית נסגר בערב על הטוב והרע שבו. וידענו היטב כי הגבול הוא קרוב ואסור לנו שם. אבי התפלל ויחולו הארץ וכל צבאם. צבא והארץ הפילו עוד מעט וחברו. המצווה בשמיים התחילו, שוב השניים צריכים לגמור. Voilà, c'était une présentation un peu rapide, évidemment. Je n'aurais pas beaucoup parlé des poèmes écrits, composés par Jacques Grobert, des poèmes du XXIe siècle, puisque Jacques nous a malheureusement quittés prématurément en 2006, mais il a laissé un répertoire absolument magnifique de chansons d'humour, de chansons d'amour, de chansons politiques, et puis également des chansons traduites vers le yiddish, de Kurt Weill, Yukali, de Charles Trenet, Douce France, traduite par Yitzhak Niborski. Tout cela se trouve dans le recueil. Je vous laisse la parole pour vos questions, vos remarques, et voilà. Alors, je vais commencer. Il y aura certainement quelques questions, mais il me revient l'honneur et le plaisir de vous remercier pour cette soirée. Vous avez su la rendre exceptionnelle, chaleureuse, émouvante, voire pédagogique. Il est difficile de trouver les mots pour exprimer un tel ressenti. Liberté du judaïsme que je représente espère bien vous recevoir les Shana Abba. Et enfin, merci à nos amis du monde entier qui nous ont fait le plaisir d'être en symbiose avec nous ce soir. Nous enverrons à tous les participants qui souhaitent se le procurer un email reprenant les informations concernant ce double CD. Bonne fin de soirée à tous et à bientôt. Merci encore, Michel. Je vous en prie. Je pensais qu'il y aurait un échange, non? Il y a pas de... Oui. Ah, d'accord. Il y a échange, oui. Ok, merci beaucoup, madame. Merci beaucoup.